Tšau, Telliskivi ja loomelinnaku kirputur 2018. Olen Põhja-Tallinna linna osa linna peaga, linna vanemaga siin backstage'is ja kohe hakkab moe show pihta ja no ma olen täiesti See ei ole minu omakus juures. Seda, see on nagu niuke nõurohele. Mul on üks sinine selline. Aga me räägime ka sellest ja see on sul täna seljas. Ja aga ma ise ei ole minu otsus selles mõttes, et selle show'l on oma stilistid ja inimesed. Et ma lihtsalt nagu... Teed, mis kästakse. Ja. Kas sa oledki tavaliselt selline vend, et teed nii? Ma olen väga kuulekas, eriti kui inimesed ütlevad mulle, mida peab tegema. Ma proovin alati nii teha, jah. Ja. Kas see Telliskivi kuulub ka Põhja-Tallinna alla? Jaa, kuulub kindlasti. Ja sellepärast sa oled nii aktsioonis ja sa oled nõus tegema siin mida iganes. Jaa, pluss on see, et tegelikult mulle natukene meeldib ka see mõte, mis on vintage poodide ja vintage moe taga, et sa kasutad asju mitu korda või saad kasutada asju, et alati ei pea kõike nagu uuena poest endale soetama. Aga linnaosa vanemal ei ole siiski selline pisuke kohustus, et siin tõsiselt võetakse, et sa noh päris sellist mururohelist hommikumantlit nagu esmaspäeva hommikul selga ikkagi ei pane. Või siis reedel pärast lõunal enne tööpäeva lõppu järsku paned selle kõik. Kindlasti on sellel on oma võibolla selline protokoll, et kui ma nagu milleski sellises läheksin mõnele pidulikumale sündmusele, Eesti Kunstiakadeemia avab oma uksed näiteks, eks ole, ilmselt sellele sündmusele võibolla nagu sa ei pane seda selga, aga moe kunst on ka kunst ja Põhja-Tallinn on nagu selline tuntud oma väga loovate ja sellise subkultuuride poolest, et selles mõttes ma arvan, et ja teiseks on see, mida mina nagu, ma arvan, see, mida ma laupäeval ja pühapäeval teen, on siiski minu enda asi, et esmaspäevast reedeli kuulun ma inimestele, kes elavad siin linnaosas, aga laupäeval ja pühapäeval kuulun ma ise endale. Juhu! No aga siis me näeme ja filmime seda, vaadake meie videot, kuidas siis härra Põhja-Tallinna linna osa vanem ja linnapea marsib, siis eriti ma tahan näha muidugi seda glitter. Ma ei oskagi öelda, kas see on kampsik, kleidike, jakike või õhtune selline neklige. Kuna see kuulub traditsiooniliselt ilmselt naisterahvaste garderobis, ka mina ei oska seda rivetada. Et ma ei ole kunagi ühtegi sellist kandnud, ma olen neid ainult seljast ära võtta varem. Aga täna näeme. Aitäh sulle. Tšau. Rain Tolk, me oleme siin Telliskivi loomelinnakus, siin on kirpufestival 2018 ja sain su kätte, sa tulid hops, ütlesid kord välja, täna on laupäev, pühapäev ja vaadake selline näeb välja Rain Tolk omal päeval, no täiesti chill, mis on Eesti meestel viga, et nad ei käi niimoodi reides, no ma olen eluaeg unistanud, et ma näeks no, tegelikult päris nii ei ole, ma tulin hops teiste riietega, aga siis ma nägin seda Veronika Vallimäed kes korraldab ühte üritust, siis ta manipuleerisin siia modelliks ja nüüd ei ole minu riide. Aga ma kindlasti ostan need riided kõik ära ja panen selga ja hakkan niimoodi liikusema. Okei. Okay. Kuidas see siis tavaliselt riides käib? Ma ei teagi, teksab üks ja T-särk? T-särk. Tead, mis on milleks kõige parem viis vastasse kogu aega. Omiku mõttel? Ei. See, et sa paned endale... Kolm päeva ühtud samad riietega liinud. Nii, sa haised ju. Haised. Sul on sigaret suus, õlle ja pudel. Niis on käes. Istud nurgad üksinda. Ja võtta alles siis tulevad. Nüüd proovi järgi. Bueno. Ma proovin. Okei. Aga aitäh. Ja me lähme kohe show'd vaatama, Kopki Kotüür läheb lavale ja nende seas, kes Põhja-Tallinna linnaosa direktor ja kuidas siin võib nimetada, mis sinu ameti nimetus on? Kas sa elad üks, kas sa oled ka see, kuidas ma kutsun, et see... Põhja-Tallinna elanik. Jah, oled jah? Põhja-Tallinna elanik. Ei, nendel oli veel mingi naljakas nimi, Muustik või Tuustik või... No ühesõnaga ma vaatan sõnaraamatust järgi, kuidas neid kala... Kalamaja kolja kutsuti kuidagi teistmoodi. Mina elan Põhja-Tallinnas. Kalamaja koll käib ka... Mis koll? Kalamaja koll. Kalamaja koll? Ei, ma ei ela Kalamaja, ma elan Põhja-Tallinnas. Põhja-Tallinna koll siis? No ma ei tea, kas see on. Või loll. No pigem nii.
Okei, aitäh, aga kohe lähme moel show'd kaema. Jah. Ja ma loodan tõesti, et sa ostad ära sellised asjad, sellepärast vaata. Sa näed tõesti chef välja. Ja, kui on natuke salmas. Jah, ma hüppasin ka hommikul voodist välja. Ja sul on sommiks tõesti siia sigardale. Telliskivi loome linnak 2018, Kirbuturg 2018, Simona, Joko, Simona. Ta tegite nii vägeva show praegu, et no, ma ei saa öelda selle kohta nagu taaskasutus, sellepärast, et see oli nagu, noh, see oli pinge ja üks inimene, ma just kuulsin, kui te tegite neid tiire seal moelaval, siis ütles, et nägin neid backstage'is, olid mingid riided seljas, nagu no, oli seda ja teist ja kolmandat, aga kui sa läksite möödaste sinise paika ja tõesti seljad sirgus ja need kihtid riided seljas, siis need said hoopis uue tähenduse. No, kui oluline teie jaoks taaskasutus on? Ma arvan, põhiline on tegelikult see, mis sa ütlesid ära, et iga riie võib särada, kui see kandja tunneb ennast selles hästi ja ma arvan, et see kogu see värvikus ja see, mis sa taaskasutusest saad, on mingi vabadus. Et sa ei pea kuidagi muretsema, et mulle tekitab ta küll, nagu võtab mingi pinge maha. Et see ole individuaalne, mulle meeldib. Sulle meeldib. Simona, kui suur taaskasutaja sina oled? No, umbes pool minu riidevarudest on taaskasutamist ja sellepärast, et neid on mul lihtsam isiklikult kätte saada. Ma ei viitsi käia voodides ja otsida niimoodi, sest ja üldse, et noh, see on nii hea õnni, sa lähed ükskõik, siis taaskasutus voodi ja sul on kohe üks unikaalne asi, mis ei kohtu tõenäoliselt kohe tänaval, sa leiad selliseid ainulaadseid asju ja ehk siis, kui lähed mua järgi, jah. Just, et lähed shopping centerisse ja kaubanduskeskusesse, võtad need suhted brändid, ostad riideid, sa võid 100%, no okei, 99% kindel olla, et nad kõnnivad teile mingil järgmisel üritusel ka vastu või tänavapildis vastu. Aga minu olest taaskasutusel on ju ikkagi ka see moment, et ärme siis palun, et need riideid ja palts on juba nii palju, et ärme tooda neid, ärme anna põhjust toota neid pidevalt juurde. Jaa, no mina püüan oma lastele kogu aeg seda nagu rääkida, et mis see vahe on, et on kiirmood ja on kvaliteetne asi, eks ole, et no kiirmood kiirelt tuleb, aga jube kiirelt panub, no tuleb esimesest pesust välja läinud, eks ole, et selles mõttes nendes asjades ikkagi kipub olema hoopis teine kvaliteet ja rääkimata sellest unikaalsuse momentist. Ja enamasti, kui ta on jõudnud juba sinna taaskasutuspoodi, kui ta on second hand, siis juba näed, mis tema kvaliteet on, kas ta pidas vastu eelmise kasutaja ja või selle aastamise. Oh, see on väga hea point muuses, et kui ta on juba taaskasutuses, et sa tõesti vaatad, et ta näeb super hea välja, samas, et ta on kasutatud, siis sa julged ka seda juba osta ja edasi kanda. Ja kui, kas sa oled ka see inimene, kes viib uuesti taaskasutusse siis? Kasutab ja viib ja uuesti. Oled see? Okei, ja sina? Ja meil samamoodi ja noh, muidugi kogu aeg nii-öelda tuttavate sugulastega käib see ring nagu pidevalt, et minu mõelest
nii et yes, viiva la, telliskivi, kirbuturg, forever. Yes. Okei, okay, aitäh!